Vui ccà. Vui, don Giuà, ccà dinto. 'E visto? So' trasuto 'int' 'a cummertazione. Sanghe. Embè, sanghe, me so' fatto 'nzisto e tu? Contravvenzione, ammonizione. Sunaino 'e nnove. Na lanterna a cista sagliette 'ncielo 'a dint' 'o cammarone. Lucette 'nfaccia 'o muro 'o Giesù Cristo 'ncroce pittato pe devuzione. S'aizajeno a quatto o cinche carcerate e chesta è n'ata notte, uno dicette, Mannaggia chillu Dio ca nce ha criato! E ghiastemmanno se spugliaje. Passaje nu secondino, 'nfaccia 'e ferriate sunaje, sbattette 'a porta e se ne jette. E mo? E nun vedite, ce cuccammo, tenite suonno? Poca, 'a verità. Nun ve cuccate? No, veglio. E vegliammo, ve faccio cumpagnia, mastu Giuà. È 'o carceriere, è amico. E si parlammo, si ce sente, e che fa? Che ce pò fa? Basta, p'ogni chisà mo ce 'o chiammammo, 'o mmuccammo na lira e se ne va. Chesta è 'a muneta. Senza cumplimente 'a cacciasse sempe ma cu 'o ssapite, parlanno cu rispetto 'e chi ce sente, so' zuzzuse. 'E denare so' proibite. E fossero 'e denare sulamente. Sì, sta passanno 'on Peppe. On Pe', sentite, ce sta st'amico mio. Beh, suonno nun ne tene. E ch'aggia fa'? Si permettete rummane vestuto, veglia. Adda piglià, s'adda spuglià. L'amico mo è trasuto, mo è venuto, ma comme ammacca, a chi vuo' fa 'nquità? Arò se crede 'e sta ccà è ditenuto, nun pozzo fa particularità. Ce steva na liretta. Comme 'e ditto? Aggio ditto ca ce steva na liretta, va proio. E de carta? Gnernò, so' sorde. E aspetta, passala chiano chiano. Aspè, che fai? Va quacche sordo 'nterra e tu me 'nguaie. Pe nu minuto dint' 'o cammarone nun se papatiaie. Stracqua, menata chi sta 'a ccà, chi llà 'a llà, dint' 'o stanzone stevano 'a na ventina 'e carcerate. Duje runfavano già vestute buono e 'mmiezo a ll'ate, addurmuto o scetato, mariuolo a durici anne. 'O cchiù guaglione vutava attuorno ll'uocchie affezziunate e 'o cammarone se 'nfucava, 'o cisto feteva, 'a casettella ca filava affumicava 'e trave arrusecate, ll'ombra d' 'a funa 'nfaccia 'o Giesù Cristo tremmava lenta e ll'aria s'avvampava 'e lava 'e tutte st'uommene e sti ciate. Dunque, dicette 'o si Giuanne Accetta assettato cu Tore 'nfamità 'nterra a na pancatella appere 'o lietto, dunque, aggio fatto 'o guaio, nun c'è che fà. 'A nanna nun truvava cchiù arricietto, pateva 'a nanna e 'o bbì, Mo stongo ccà. Se fotte. O core m' 'o diceva 'mpietto ca nu juorno perdeva 'a libertà. 'O galantomo tratta buono 'a gente, quanto cchiù meglio 'a tratta e cchiù le fa e cchiù n'aicata 'e veleno e tradimento. Diebbete, figlie, malatie, so' guai, ma nun pogneno, 'e ccorne so' pugnente. Tu, curtellata si', ma corna maje! Io nun arrivo a capì, dicette Tore. 'Onn'Andriana, leva stu donna, famme stu favore, chiammala a nomme, schifosa, puttana. L'aggio accisa. 'On Giuà? Sì, pe ll'onore. Andriana. Accisa? E quanno? 'A na semmana. Mi scornacchiava con un mio signore e i' l'aggio accisa, sì, comme na cana. Siente? Sì. E pecché te scuoste? Io nun me scosto. E pecché te si' fatta 'mponta 'o scanno? Io? No. Vatte cchiù ccà. E sto ccà, m'accosto. Siente, tu siente, m'ingannava, 'a n'anno, e sai cu chi? Cu chi? Mo nun 'o sai cchiù, st'amico nun 'o saje. Chi? Chi si' tu? Lucette 'acciaro 'e nu curtiello, 'o scanno s'avutaje, s'abbuccaje, Tore carette e chill'ato 'o fu 'ncuollo. È n'anno! È n'anno ca te jeva truvanno, lle dicette. Mamma d' 'a Sanità, chisto che fanno? Strillaje nu carcerato e se susette 'mmiez' 'o lietto e guardaje. 'Nterra 'on Giuanne 'ncasava 'nfamità. Tre botte 'o dette, tutt' 'e ttre 'mpietto e s'aizaje. Pareva nu cadavere, 'o sanghe l'era sciso d' 'a mano dint' 'a maneca e scurreva. Chiammate 'on Peppe, ca ce sta n'amico ca me vuleva bene e i' l'aggio acciso, m'è custato una lira. 'A benedico.